Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Do or die pu athepi en pensi APHLC asong atum pen long walk kedam pu pini arni an ni nerkep kepleng. Karbi Anglong angkang arlo kedo keche kebe aso atum do-an aphan voter list along pen amen ingthan nangji pu akemang pen APHLC asong atum patirpi ponsi akehai Angtong Ingti Kathar ahin pen jalin ponsi do or die athepi amen pen en ponsi Langmepi along pen nangpangchengsi chesongbom vangbom pen Duar Amla arlo Voithalangso nangkele pini arni an ni nerkep plengtanglo. Sonsi Angtong Ingti Kathar ahin pen kepachini pon ateng ke voter list along pen keche kebe aso atum aphan ingthan the tike kachesong ington ponpe pusi ningje pon. Lapen keche kebe aso atum aphan Karbi Anglong along voter list pen ingthan etlo pulote kachesong ta laso arnisi ington ponpo pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen pherangke athengno than pachini pon. Voithalangso pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Akemang ke lake rat ta chini pamelo, ningkan 2016 aningkan pensi lake peklardaklo. Karbi Anglong arlo itum alongle phelang boreng avarsai longle patta pen kechengdok bang kona mana parok aso si dak ke cherai hetlo. Lasi non chipejokji pulo tangte halahai patta punon, boreng avarsai punon, lapen la Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen dun amen ke ingthan nangpo keche kebe atum aphan ke. La kemang klardaklo ke. Ta non abang ke, non ningkan throksi pleng-etlo seta non ta chunchedet. Lasi kapechunji koson lonte. Non ke chechok chetheng rele keme ta kali, la democratic adet pinak, lasi non ke kachesong pu nangvelo. Kachesong pute koson, lake non abang ke nelitum keduk chinghoi nangkokpo lake. Alangli monit aphan, arat aphan jinso thengma thekthe. Hala kachari abang pulo tangte arat sungdet na, boidet na pu abang lo mati di, kelang kanghon nangji abang lo, kalana nangji abang lo. Si non nelitum aphan nanghon thengma thekthe, nanglana thengma thekthe. Lalo aning angthin kelang nangji apor ke non lo. Lasi nelitum ke non chesong bompo, duk chinghoi bompo, lake Karbi Anglong adang pi keng pen pachetang plutpo, chesongpo. Akaprek ta kali. Lake keche kebe amen ingthan petlote, nelitum kachesong ke lake kangtonpo, kejutpo lake. Athema, lapensi kesung-i ke longji longpat non itum anvan ke bang pen chethak nangrin apotsi itum ke dak ke anvan ke chetangdedetlo. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan ke lake itum kachesong pensi kachiningrilo. Alangliphan laso keche kebe aso amen ke prapjin pensi ingthan nangpo, lapen nelitum aphan jongjung ale aphan tho, son aphan tho pu nangjongdun abang ke lake ington nangpo, bon nelitum ahin chiningrilo lake. Alangli alongsi arpu do mati, nelitum aphan arju thurong le pulo, arpu do abangsi arju thurong ke koson lake. Alangli arpu do abang ke klem nangji abangsi lake klem nangpo. Lasi alangli si komantu si keklemji ma, lasi rat aphan ke chethan chepaklar nangpo arpu do abangsi. Mo arnisi nelitum arpu nangtangdok lale kaprek. Ta non amat ke anghoi along komatlo kangni ke. Laphan si arjupo. Lasi itum ahin pen ke non rat aphan chiningrilo lapen pherangke aphan chiningri ason do. Pherangke aphan chiningriji ason abang lalo. Alangliphan non ke itum arju nangkokpo. Athema rat ase paleji pu tangte anuttin arat ke karjuji ta chetai avelo mati. Pherangke an vetlo si pherangke atum ahin pen CEM kehai lapen Team Karbi Anglong aphan karju nangji ke lahelo. Laso voter list along pen keche kebe aso amen kangthanji komantu lo. Athema lake aron pensi ingthan nangji aron ta dolo. Lapen Guwahati High Court pen ta lake cheparai tanglam lo. Lake ingthan me, klem me, aron pen chong me pu ke do-etlo. Lapen ison dothulang. Hala ajahak atum ke konatlo aron ne tok ke pu ta charju reret. Lasi neli halatum aphan karju kangtung abang ke, epai aphan chinghon nangji pu nane tok ang-et tik ke chinghon helo ma. Epai aphan chinghon nangji pu ke tok ang-et pin seta itum chinghon nangpo lake. Lake ining aklong masi vang nangji mati. Lasi non ke nangkhei aphan chinghon nangji, nang longri aphan chinghon nangji, nangkhei aphan kevir pen raikom nangji pu abang ke, lake tok ang ave pin seta klem-et nangpo lake. Toi ding ai nanglo lake. Seta pini arni ke ketoi abang ta do, aron ta do. Halaso aron along Guwahati High Court pen ta chedon tang ta do. La-an aphi an ta klem kelang pulo tangte, keklem ke thekthe pusi pupo ma, keklem kangtungte pusi pupo ma, ma tangte aning keheno pusi pupo ma, kopilo lake. Lasi aning keheno ta ave, keklem kangtungte ta ave, keklem kethek ta do pu jongsi angthek chepaklangji, approve chepaklangji pulo tangte CEM kehai abang ke la keche kebe aso amen ke ingthan pet nangpo. La jongsi CEM kehai jongsi la klemdet pulo tangte, pini nanglitum athengno si pulo CEM kehai aphan mir alek kapa-icheng ke nelitum lo. Jongsi la keche kebe aso amen ingthan pet pulo tangte, lapen akumlin ta kimji. Lake nelitum ahin pensi lake lamchak lo lake. Keche kebe aso voter list ingthan titik tong nanglitum pu. mangbomji pu ma mate chesongbomji pu ya. Kalanglo. La e-ok epran kadokave ke lake ephrang namji pu thekthe. Seta itum ahin pen kipuji abang lalo e-ok epran metik echethe dotik abang ke laso kachesong ke lake hala kemang chunchetik abang ke netum ke ingtontelo lake. Athema rat pen itum chetongponbom he. Rat amek, rat amahang langlote halaso kamatha kesung, laso kesung keduk keboi hedi itum chechar. Laso akemang komantu si chunji ma, komantu arni si Karbi Anglong klarbor pen itum ta me lang, kecho kejun aphan kejoi ke ma pu avarsai keme kelong ma pu laso abang kachonghong ajir dingpikpiklo monit atum. Lasi laso amekkri abang netum chechak un-elo la, komantu si kapachun thekji ma, la chunche pulotangte kithi ta ning samse lapu-anlo. Lasi la chunchetik abang ke netum ahin ke ingtontelo lake. Ante pini pen chesong tanglo sir. Oi, pini abang ke ni nerkep lo he jo. Ni nerkep arni lo. Itum Phelangpi pen Amreng, Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mukoilum, Mukoilum pen pu Amreng alangroi nanghatpet si Langhemphi, Rongpangbong Langhemphi, Langhemphi pen pu Umchera Hipi alo Rongsang sulo, lapen Hamren vang sulo, Hamren pen Tovi ke Langchingbar sang lo, Langchingbar pen non pu vang sulo, dak Amtereng si kesangji aphan itum ahin pen daksi chesik nangkokpo. Doctor Tuliram Ronghang achor Sangpi Kache Teronpi ahin pen National SBKF Badminton kepathu kethekpik ajok gold medal kachepalongdun. Lasonsi non kevangji arni an setame kepathudunji aphan setame bor-iponpo pusi nangpachinipon. Lapen Karbi atum setame badminton ahin abang ke kepathu abang aning kehang abang dopiklo pusi Doctor Tuliram Ronghang achor Sangpi Kache Teronpi pen nangpachinidun. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe arjupon sinang. Mane la November chiklo 28 to 30 laso National SBKF pusi National Game along nelitum dun-iklo. Si hadak nelitum category hini pathudun-iklo he. Mane neli partner abang mane women's double along abang ke 40 plus. Lapen mixed double abang ke 35 plus. Neli ene aphrang ke athletics nata sa-u dundun he, sitame non abang ke lapu ta dam pu ta dam te neli ta un-e-dei pu ajoine si pini arnivang sitame apor dolo pote neli bai badminton si practice dambom masi non abang ke badminton ansi mathaver asonlo. Neke apor abang hadak chetontedet titi pu athletics pathulo pote badminton anat abang nelitum apor isivet arni si pat kebi titi mati. Isivet a-compound along sitame nelitum badminton abang ke indoor game pina. Athletics an ke la field along pinakpo, masi outdoor pinakpo, masi cheton-ik-edet titi. Si nelitum Karbi Anglong pen dang rapet an sitame nelidet pu kali he. Ano kaprek atum ta gold medal kelong do arnisi ason ke nelitum dang rapet an ta gold si nanglonglo. Men's double atum abang silver nanglong do he. Sitame women ta an ke gold si nanglonglo arnisi abang ke. Ining karong ulo methang sitame dang rapet atum long rapet ke nelitum abang kadokave ta ining karong pensi vang-iklo he. Mane, lasi non ephrang sitame nangli ta hirjume dolo pulote nelitum ta bor-iponpo la ansose. Non nana anuttin ta Karbi Anglong arat ahirjume si vanlo pusi nelitum ta chematha-iklo he. Lasi Karbi arat atum aphan la ansose nelitum ha hirjume nangpidunpo pusi neli ta ningthelo. Lakha kethom Chinthong constituency arat kar-i mate arat akemang keheman MAC Avijit Kro rat amang kepaplengpi. Lakha kethom Chinthong constituency keparlo Rongjangphong lapen Umserang la longni along council bus akimi kangpupon lasonsi kedamtang ningkan ko-an pen ne ta Chinthong arat akar-i pachunpipe kedamtang Prodip Rongpi ningkan ingkoi dodet ta thangnat kedam kevang atovar kemesen ave lapen kedam kevang aphan hem konglong mate bus sitame ave. Lasonsi non ove kimi a-leader akehai Avijit Kro aning keme lapen election ahut kachechak tekang neli le haidet pulote Chinthong arat Tata Mobile chethap jokplotpo pu alam chak ateng Matijong niphai throk arni Rongjangphong pen Diphu lapen Umserang pen Diphu an kacheleng abus ingpuponlo. Lasonsi bangso along badu ta pasiksakdun longle pusi ningjepon jongsi pine kenangji lapen kachetonte do pulote nelong vang pen nangchingki nangchethannon pusi MAC Avijit Kro ahin pen lamthe along pachinipon. Lapen bangso along aluhi aman pen Chinthong Mondol amaiphu Samson Rongphar lapen Chairman Secretary lapen Chinthong Mojadar Dorsing Hanse lapen Chinthong arat kethe kiding atum chetongdunsi ning arong klang pen jaimek pechunpon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Jela council bus lo, ilitum Chinthong a constituency ningkan throkkep, ningkan throkkep kan semil. Lason a bus ketheklong na. Aphrang aphrang IEM, IMC pun atum pu semil lason abang pachun thekthedetlo, lasi. Non abang ke itum a CEM sir nangkanghon pen ilitum aphan nangpi a bus abang ke pini anisivet si longni adim si ingpu ponlo, isi abang ke Umserang to Diphu, isi abang ke Rongjangphong to Diphu. Lasi non ke tovar ta ke lo keklem ta ketanglo, lasi la tangpu dokdok apor ahut abang ke non itum bus nangpilo. Athe aphrang aphrang ke itum kanglit kangther si itum kangroi nangne. Lasi seta penang pen abang ke kanglit kangther ke itum gari ta ingroi nangnelo, athe non ke bus nangpilo. Lasi kadokave Chinthong arat pusitame election ahut neli kachechak teng ateng pen ke Chinthong arat ke Tata Mobile chethap nangnelo, nongne council bus si chethap nangpo pu laso alam ajoine pensi pini abang ke council bus nangpilo, nangpachok. Lasi. Tadi sir, laso gari ga ko-an apor si pabarpo dak? Adap 5 along pen dak pen barpo. Ante la abang up down lapuson lo ma mate? La arnisi sakok nangkok pu heloving ke. Arnisi ante system lo. Tangte sir nangli la non la public atum la huri bohong lapuson ta ahut pen kedokok si lasi na. Laso aputhak public atum aphan nangli hinta kopisi choningri dunji? Public atum mane lapulo bang inut banghini aning kainu pen kaphalangno atum do. Si lahai kachobong kachuri ke dak ke avedet nang. Kachobong kachuri lok pen kam kechun ni kali. Kabor-i pensi kam chun. Lasi kachobong kachuri pen kam chunche. Jat kachobong kachuri pensi kam chunji tu lake chobong re pen. Seta kachobong kachuri lok pen jat kam ta chunche lake. Si kopine a problem do pute neli long nang opposition atum sami kopine ke doubt do, kopine kamatha pon thekthedet, kopine problems do pusitame neli long direct vanglo, nangchingki non, opposition manta neli ke welcome. Kopima nangchingki ason, kopima alangtum ke doubt ason nang ke neli pa clear dun.